Este no hago buf. Hola, ¿cómo están el día de hoy? Espérenme, dejen pongo la cámara. Cámara. Listo. Ah, no está bien. Entonces está bien. Perfecto. Sé que hoy no es domingo y en realidad es miércoles, pero pues como ya salí de vacaciones, pues voy a tener un poquito más de tiempo para ustedes. Entonces voy a tener el tiempo que sea necesario. Así que espérenme tantito, déjenme comprar las cosas. Que es rápido. Esta cosa que sacar. Esta cosa que no sé para qué me sirve, pero a veces cuando me quedo trabada, me lo pongo y lo tengo. Ahí está. El Gravity Coil. Boing. Entra. Entra. Ay, ya se fueron. Se me meto otra vez. Listo. Ahorita voy a grabar con mi amiga. Pero quería subir este ahorita. Antes para que sepan que voy a jugar aquí en Roblox. Por si quieren jugar conmigo. Y aquí, así me llamo. ¿Dónde estoy? Beatriz 18 West 2. Así me llamo. Por si quieren jugar conmigo. Détenmelo aquí, así. Perfecto. Ahora sí, por si quiero. Por si quiero. Bueno, por si ustedes quieren jugar conmigo. Aquí, ya. Ay, ya saben dónde voy a estar. Entonces, vamos a esperar. The game as out. Bueno, ya va a empezar el juego. 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7. Se quedó una afuera. Siento mucho. Pobre. Entonces, vamos a intentar ganar todas las partidas. Y pues. Yo creo que lo voy a quitar. Porque si no, no me puedo concentrar. Ven. No, esta vez ya no me sacó de apuros. No. Otro se atoró también. Bueno, otra mejor dicho. Es que es malísimo. Tú te atoras. Ya se murió esa. Creo que se quiso matar. No me interesa. Vamos a dejar morir. Que me llegue hasta acá al lado. ¿Saben qué pasa hoy día? Eso es lo que a veces odio de este juego. Que siempre, pero siempre me quedo atorada. No hay un día en que no esté atorada que nunca sea feliz pasando los niveles. Y siempre que grabo me pasa. O sea, no hay un tiempo. ¡Ay, no! Ya se llenó. ¡Maldito, salte! Sea quien sea, sálgase. Malditos. Ah, gracias. ¿Quién se salió? Esta segunda. ¿Quién sabe qué demonios le pasó? Bueno, ahora vamos a ver quién falta. Stony Time. Que Uf. Siempre que te toca solo en ese. Salta para atrás. Salta para atrás. No sé para qué demonios lo quiere conectar. Sí, de todas maneras. Nadie puede pasar. Solamente yo puedo tocar. Siempre que nos toca ese nivel, yo voy. Para hacer ganar a los otros. Yo voy para que ellos, los que no tengan puedan ganar. No puedan meterse y ser felices. Ya. Nos vamos para abajo, para abajito. Ay, me meto aquí. Ay, no me había puesto mi Gravity Coil. ¿Dónde está el de ese? Acá está. Ay, no. Me caí. Ahí está. ¡Ah!
casi me caigo. Soy la primerita, yo llegué primero, aunque otros estaban afuera, pero yo llegué primero. Pum, pum. 3, 4. Con este son 5. ¿Qué más falta? 5, 6. Y con el de hasta allá son 7. ¡Vamos, amigo! ¡Vamos! Ah, que no veía dónde íbamos. Y el otro fue por él. ¡Ay, qué bonito! Ah, ya se murió. El que fue por el otro. ¿Dónde está el otro? ¿Y el otro? Ah, no. Ah, se quedó arriba. Ya lo vi. Ahí está. Aquí ya. Miren, ¿quieren ver dónde está? Ahí está. Ahí arriba está. ¡Bájate! Ay, nosotros ya nos vamos a... Métanse todos. Vamos a tener que esperar hasta que se cierre sola la puerta. Ahí está. Tuvo que morir ese, que se quedó arriba. Lo tuvieron que matar porque nos apuraban. Ay. Ahí está, ya llegué yo. Se acaban de morir 2. Ah, no, uno se murió antes, entonces se acaba de morir nada más el día de hoy. Ahora se murieron 2 de aquí. Ahí vienen los otros 3. ¡Ay! No me quiero quedar sola. Aquí 2, 3 y 4. Ya llegaron. Ok, para que vean ellos que yo soy buena, que yo sí tengo buen corazón y no como la demás gente. Porque hay otros que tienen la de esa cosa y no ayudan a los otros. Como que ellos dicen, ay, pues, a ellos que se la arreglen. Y no, tienes que pasar con ellos porque son un equipo. O sea, ¿quién demonios deja su equipo atrás? ¡Ay! Ya tocaron el de ahí. Ya toqué los de abajo. Ya se abrió la puerta. ¡Ah! Bueno, este ya es el final, como pueden ver. Ay, no. Bueno, de todas maneras, si se mueren, yo nada más tengo que abrir los botones, poner los botones. Y quito esto. Tengo que abrir mis botones. Ahí está. Ay, no puede ser posible. Pero pues bueno, ni modo. Así me tocó vivir la vida. Vamos. Tienes que ganar. ¡Ah! La otra. Oh, sí. Lo pasé. Yo 18. Ya se van 12. Ya está una y ahí estaba la otra. No. Oye, no, ¿qué queda eso? Y pues bueno, ¿dónde íbamos? Pues bueno, aquí voy a dejar el video, chicos, así con esta vista hermosa. Con esta pequeña otra vista. Bueno, en fin, así lo dejo. Y espero les haya gustado este video. Ya les dije que más al ratito, como ven. La verdad no sé. Pero más al ratito voy a jugar junto con mi amiga, que es Conchita. Y ella viene aquí. Entonces pues, ahorita los veo. Al rato los veo. Y bueno, pues bye.